Hahú iha loron 7 fulan Setembru ne'e, PNTL liuhusi Sesaun Tránzitu sei blokeia dalan públiku sira iha kapitál Dili. Xefe Departamentu Tránzitu, Seguransa no Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa hato'o informasaun ne'e relasiona ho vizita Papa Francisco ne'ebé sei to'o mai Timor-Leste iha loron 9 fulan Setembru tinan ne'e. Polísia Tránzitu ne'ebé integra an iha Forsa Tarefas sei blokeia totál dalan públiku sira iha Dili laran, hahú iha loron 7 to'o loron 11 fulan Setembru ne'e. Enkuantu vijilánsia iha fronteira rua, hanesan iha Motamasin no Wini, Polísia Tránzitu taka tiha ona, hahú kedas iha loron 1 to'o loron 14 fulan Setembru ne'e. Iha biban ne'e, komandu kontinua apela ba públiku, liuliu hirak ne'ebé utiliza transporte, tenke koopera ho autoridade seguransa, hodi kontribui situasaun hakmatek durante vizita Sua Santidade Papa nian iha Timor-Leste. Ita-nia pontu fokál ne'ebé mak instala iha Forsa Tarefas ne'e rasik, katak informa mai iha Polísia Tránzitu katak dalan hirak ne'ebé maka ita sei blokeia permanente durante dia 7 to'o iha dia 11 de setembro. No mós rute ne'ebé maka ita-nia Santu Papa atu bele liu, iha momentu ne'ebá ita sei hamate dalan hirak ne'e. Tanba ne'e maka hakarak atu informa ba iha públiku, liuliu iha kapitál Dili ne'e. Por ezemplu, iha hahú dia 9 ne'e, deskulpa, hahú dia 7, fatin ne'ebé maka dalan ne'ebé maka ita atu hamate ne'e maka iha áreas iha no setór ne'e, motel ne'ebá. Ne'e hosi Ministériu Turizmu ninian, depois embaixadór Tailándia nian, depois Jardín Motael, kruzamentu Motael sorin, depois Portu Dili, postu Colmera, Polísia Tránzitu ne'ebá, no mós iha Hotel Timor kotuk. Tantu ne'e, iha dia 7 ne'e, ita sei hamate totál. Aviza ba iha liuliu iha kapitál ne'e, liuliu maluk sira, komunidade sira, hirak ne'ebé mak hela iha fatin ne'ebé mak ha'u mensiona ne'e, hahú dia 7 ne'e, ita sei hamate. Agora, atu hamate mós iha dalan ne'ebé maka protokolu iha dia 9, hahú hosi aeroportu mai to'o iha nunsiatura ne'e, ne'e ita sei hamate iha dalan protokolu ne'e, husi Rotunda Nicolau Lobato, Sentru Formasaun Polísia, Ponte CPLP, Kruzamentu Plaza, Eskuadra Dom Aleixo, Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Kampung Alor, ne'e estrada protokolu ne'e. No mós tuir fali postu Flamboyant, Uma Lafatik ne'e. Depois tun mai iha fali mai Ministériu Turizmu nian. Ne'e iha dia 9 ne'e, ita sei hamate hosi ne'ebá. Tanba ne'e maka husu ba komunidade sira, dalan hirak ne'ebé maka ita mensiona ne'e, dala ruma labele hetan asesu ba iha sirkulasaun estrada públika. Agora, mai fali iha dia 9 nafatin, ne'e iha atividade ne'ebé maka atu blokeia ne'e, ne'e vizita ita-nia Santu Papa ba ne'e, por ezemplu, husi nunsiatura ba iha Palásiu Prezidente ne'e. Entaun husi nunsiatura ba Palásiu Prezidente ne'e, ita sei nafatin husi fatin sira ne'ebé maka ita mensiona ne'e, hanesan Portu Dili, Postu Tránzitu Colmera, ne'e ita sei be kontra jalur. Ita sei be diresaun ne'e ita sei be kontra, tanba nia sira ita sei ba direta ba iha parte Palásiu Prezidente ninian. Tuir fali mai husi postu tránzitu Aitarak Laran, depois ne'e husi Depois de ba Sua Santidade vizita ba Palásiu Prezidente, depois mai fali iha be nunsiatura, mai iha deskansa fatin ne'e. Ne'e postu tránzitu Aitarak Laran, Mandarin, Tugu Pramuka, depois edifísiu be ETO nian, postu tránzitu Colmera, no mós Portu Dili. Ne'ebé nia dalan ne'e maka ne'e, ita sei, ita hamate kuandu iha be, iha ita-nia Sua Santidade Papa ne'e la'o iha tempu ne'ebá. I iha fali dia 10, iha fali dia 10 ne'e, ita sei hamate ne'e husi nunsiatura ba iha Armas be, iha Irmãs Almas. Iha Irmãs Almas ne'e, ne'e ita sei hamate dalan sira-ne'e maka iha parte tasi nian. Ne'e iha dia 10. Tantu husi Ministériu Turizmu nian nafatin, depois ex be Sérgio Vieira de Mello, depois Kampung Alor, MNEK, Embaixada Amérika, Pertamina Pantai Kelapa, Pertamina Mãe da Graça, depois mai fali DIT ne'e, ne'e fatin sira-ne'e ita sei hamate hotu. Agora, fila fali mai iha Irmã Almas nian atu ba fali katedrál, atu ba fali katedrál ne'e, ne'e ita sei blokeia iha dalan sira ne'ebé maka hanesan katedrál, kruzamentu PLN, iha Obrigadu Barak, iha Ministériu Edukasaun, no mós iha entrokamentu Tuana Laran nian ne'ebá. Ne'e ita sei hamate hotu ne'ebá. Por kauza de ita-nia Sua Santidade nia dalan foti hosi Irmãs Almas mai iha katedrál. Tanba ne'e maka hosi ne'ebá mai Timor Plaza nia kotuk, no oin, Merkadu Comoro, eskuadra nafatin hosi eskuadra Dom Aleixo, ETDA ninian, kuartél F-FDTL Fatuhada, Kampung Alor nafatin, Aitarak Laran, Rotunda Tugu Pramuka. Depois mai loos fali iha Colmera, mai iha Colmera maka foin sa'e ba PLN, PLN tesik ba iha katedrál. Ne'e fatin sira-ne'e ita, dalan sira-ne'e ita sei iha, ita sei taka. Agora, fila fali ba iha katedrál, ba iha nunsiatura nian, ne'e depois ida-ne'e maka sei Katedrál Dili, depois Tribunál Distritál Dili, iha Mirabela Colmera, Rotunda Tugu Pramuka, edifísiu ETO, postu tránzitu Colmera, Portu Dili, mai iha nunsiatura Motael. Ne'e iha nafatin. Depois iha dia 10 nafatin, ne'e hosi nunsiatura ba iha Tasi Tolu. Ne'e dalan ne'ebé maka ita blokeia ne'e maka dalan protokolu ne'ebé maka ha'u mensiona ne'e, hahú hosi Aitarak Laran, sa'e mai iha Beseda, hahú mai iha Tubu ne'e, sei sa'e ba ne'ebá to'o iha Tasi Tolu ne'e, hamate hotu. Ne'ebé ida-ne'e para públiku bele hatene. Depois ida-ne'e maka Tasi Tolu mai nunsiatura, hanesan nia, ne'e hanesan mai nia diresaun, nia foti fali iha estrada kraik ne'e, Sentru Formasaun Polísia, depois mai nafatin, to'o mai tun iha Ministériu Turizmu Ambiente nian, depois tama iha nunsiatura. Agora, ikus liu maka iha dia 11, viajen fila fali nunsiatura ba SCD. Entaun fatin ne'ebé maka ita hamate, ita blokeia ne'e maka iha Campionex, depois Caicoli EBC Rombia, kruzamentu Balide, kruzamentu PM Quintal Boot, entrokamentu ex edifísiu suku Santa Cruz, Quintal Ki'ik, depois entrokamentu Gedung Kebudayaan Indonesia. Ne'e fatin sira-ne'e ita sei hamate. Agora, dalan ne'e maka husi nunsiatura ba SCD maka nunsiatura Portu Dili, Palásiu Governu, BCD Banku Sentrál, Hidayat, Rotunda Merkadu Lama, CCD, depois tama SCD. Agora, fila fali CCD atu ba fali CCD ba Nunciatura mós hanesan CCD, mai Campeões Caicoli, Postu Justisa, Katedrál Mandiri, edifísiu Colmera, edifísiu, Postu Tránzitu Colmera Portu Dili, ba iha Nunciatura. Agora hosi Nunciatura ba aeroportu ne'e maka nafatin mai iha Nunciatura Portu Dili, depois Postu Tránzitu be Colmera ne'e, edifísiu Eto'o, Mandarin, Aitara Klaran, Kuartél F-FDTL, Fatuhada, Eskuadra Dom Aleixo, Timor Plaza, Ponte CPLP, Rotunda Nicolau Lobato, i ikus liu iha aeroportu Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.